Aallartinniarta. Nersussuaq 1994-imi Jens Trøjenilu sananikuusarput Uummannami 10. klassimi atuartuulluta. 1998-imi saqqummersipparput Viilarsilu Jensilu uangalu pingasuinnaalluta. Sisimiuni taamani Aqissimi immiussisarfeqarillarmat saqqummersitsisarfik tassani immiussivugut. Una Pitaali taamani atorpara immiussinermi. Borseq DS1-imik ateqarpoq distorsioneq. Kisianni normut ilaanni Pitaali alla atorpakka una tulluutsillugu normummi tassunga atornikuugakku. Una soolornera ullumikkunni soolorneri imaattoq stykkit marluugamik eqqartulaarnagit immiunnikuugakkit Logicimut tusagassatut. Taava una guitari 1993-imi pitaarinikuusara Uummannami pisiaralugu Rimami. Immiussinerpassuarnik una atorpara taavalu Fender Deluxe. Eqqaamanngilara sumi sorlermilu atornerlugu taavalu guitarforstærkeri JCM 800 atorlugu. Taava unaana tulliinnartaa soolornera siulleq tulliinneralu tulliinneqarami. Soorlu una A-minngaanniit aallartippoq taava tullia C-minngaanniit soorlu una. Taava tullia una. Taakku una qummukartillugu, qummukartittaatinnguaq switch atorlugu. Ipaa allanngortoq. Tulluuppiannginnami ipippallaarama ataaniitsillugu taava malunnarpallaarani soolornera. Taamaammat taanna qummukartillugu una atornikuuara. Taava soolornera ilaanni sooloraangama una qummukarteqqasarpara ilaanni ammukarteqqasarpara apeqqutaalluni ipaa sumut tulluunnerunersoq. Una tusagassat tullia tassa una ammukaqqavoq. Taanna isumassarsiorfiginikuuara inuusuttuaraallungali meeraallungali nuannarigakkit klassiskit soorlu una, una imaattoq. Klassiskiminngaanneersoq tigunikuugakku taava tempoa sukkatsiinnarlugu. Tempoa 168 missaaniikkami Nersussuup taama ingerlanera tamangajammik kisianni metronomeqanngilagut immiussigatta nalugatsigu aamma atorneq metronome. Taava tusarsinnaavarput. Soolornera taappa. Tassa taamatut nipeqarpoq taanna una guitarernera siulleq soorlu uanngaanneerpoq. Rytmernera siullermik. Taava aappassaa. Unaana allaatittussaagaluarakku qummukarnera. Aappassaanik kukkullunga taamaalisoornikuugakku studiami. Taava torraavallaaqimmat nipaa taamaatsiinnarnikuugatsigu. Ilaanni immiussinermi kukkusooraluarluni tulluariataarsinnaasarami taava iluatinngiinnarlugu taanna. Taamatut nipaa torrallariaratsigu taamaatsiinnarnikuugakku ilaanni iluatsoorunami kukkugaangatta nungutertarpagut ilaanni kisianni kukkugaangatta torrallariataarsinnaasaratta. Taava una Logicimiaasiit immiunnikuusara pingasunngorlugu avinnikuugakku. Taava ataatsimut imatut nipeqarpoq. Uani saamiup tungaani, talerpiup tungaanilu guitarerneq immiunnikuugakku. Immiussinermi originalimi guitar marluusussaagaluarpoq aallaqqaataani introani marluupput kisianni erinarsornerani guitar aappaannannguami taamani immiussorpullu assortuuttaartorsuugatta. Guitarerneq marluusussaagaluarami tassa sidst aallarteqqaarmat guitarit marluupput. Taavalu immiussinermi aamma taamatut una erinaq aaqqissuussaammat soorlu guitar marluusussatut sanaajulluni taava immiussuttaani paasinnginnamiuk uanga kisima guitareriarama soorlu assortuunnerpassuit uanga taqqamani ineeqqaminngaanniit siutequserlugu mikrofonikkut assortuussuarlugu. Guitarerneq marluuterusullugu tassami taamatut sanaajummat kisianni ajoraluartumik nunguterisoqartaarneratigut tammarnikuuvoq guitarerneq aappaa taamaammat saqqummersitami guitar ataasiinnaavoq erinarsornerani ajoraluartumik kisianni guitar aallaqqaataarneeqattaarsinnaannginnakku tassa taamaatsiinnarnikuuvoq. Ukua aamma soorlu nersussuaq una sanagatsigu Jens Thorinilu taallaat erinaalu guitarerneq nipilersorneq aaqqissuullugu soorlu. Uanga aallaavigisorujuunikuugakku taamanikkut saqqummersitat amerlanerpaat soorlu pattagiaq guitarilu imaattortarneq, aallaaviusarneq uanga aallaavigerusunnikuugakku guitari marluk, guitariinneq ila guitari banditut saqqummersillugu siissoq. Soorlu uani tusaaneqarsinnaapput katillugit immiussip iluani guitarerneq sisamaapput rytmerneq illuanilu taava guitarerneq tulleerneq marluullutik. Taanna una siulleq, stykkeq, soolornera siulleq Eerunikkunni isumassarsiarivara taava tullia klassiskiminngaanniit taavalu soolornerat una rock and rollimi aallaavigalugu taanna soorlu blues skala. Taakkuku. Taakku noqartit marluk atorlugit imatut akunnassagami. Taakku atortarakkit soorlu aamma tusaaneqarsinnaavoq imaattumik inuttuumasumik taakku skala atorikka, blues skala. Taava patiffilioraangama amerlanertigut måliunngitsut tuuaanngitsut soorlu uku. Noqartit marluinnaat atorlugit. Amerlanertigut soorlu uanga tusaasarakku pattagiaqarniaruni taava patiffiusariaqartut taava guitariinnaaguni pisariaqannginnami pattagiaq issuaqqissaassallugu una band sanaqqaaratsigu guitari banditut sananikuugatsigu. Taava una soolornera kingulleq ataatsimut katillugu imatut nipeqarpoq. Tassa una soorunami minutsit sinneqalaarpoq katillugu. Taanna sinnera erinarsornertaqarluni. Tassa ullumikkut taanna tusarterusutara nersussuaq.